Kami po ay inabot ng ulan dito sa kabundukan. Ayan po setup namin, Sir Arthur.